mi annditii ma non, ko honɗun waɗi? Ko min patron ma. Ko a woni yaade Siin adda ɗi bayaaji, si inna ko a woni patron an? Kaa ko a woni dédouanoyde ɗi bayaaji? Mi jaɓantaa ma ɗun goy. Addi ɗi bayaaji ma, alan faalaa ɗon ɗi nayi. Ah, voilà. Ɗun en faamu. Ɗiɗo, an en ko a bulubulu, ɗiɗo hawrante. Ɗiɗo kadi men hawrante. Voilà. Ɗo woni 18 000 taw. Ɗo 23 000. Baya, ɗi ko nendiiji ni taw. Ah, Allah waɗi barke de, e maaɗa, billahi. Ɗiɗo ko nendi loota soora, he. Lanni, ay ɗiɗo sa wattike ɗiɗo. Fetti a sooda e baya. Hey kan. Awa yeyi. Ɗa anndi heege jemma an hay jooni a faamondirtaake. A annditii lan. Si mi annditii on, mi gollanii on raɗiɗon lan, ayo yoɓa lan mbuuɗi an heddi ɗin. Julbuɗon lan diina kan, kerɗon sikkude min hii. Accuɗon haa mi yalti ka galle to waɗɗon ata fire blessing, gada maawe, gada maawe, sintim sagada. Kerɗon sikkude min ko mi feetuɗo taw. Min taw si ɗo raasi taw, min taw hay daande mi alaa taw ka hoore jooɗo taw. Est-ce que eɗon faamu? Mais piiji goono ton, on ŋaɓɓitoto o waɗay, min non o waawataa lan ɗi waɗde goy. Voilà, on julbataa lan diina, mi julbataa on diina kan. Donc o waɗay ma fee mooɗon. Jooni heɗo lan non mi yewta ma. Woli e ña. Heege jemma moodi an feƴƴiniino. E Allah. Wallahi moodi an feƴƴini. Mbuuɗi wari mo ne, goɗɗo si heɓi mbuuɗi panndi o maayay, jama o. Jama o yo accu he, si ɓe heɓi mbuuɗi yo ɓe yurmin menen miskinooɓe ɓen. Alaa ko mi wolnaano ɓe, min yo ɓe ittu mbuuɗi maɓɓe ɗin jakka. Si jakkaaji ɗin dewnondiri e hoore goo, Allah halkay fii on tigi o. Moodi heɗo lan non, hay si goɗɗo no yurminde, an a yurminta, hay jooni an a sansaali. Jooni a woni yeeyoowo baya jokki soobe. Voilà. Ɗum ɗo mi soodi fow, ko e yaadu ka suudu mi jonna ma an mbuuɗi. Hoore non ko mi yaata kon ka suudu. Ayi ɗen galle ɗon. Andi moodi. Ko onon jeyɗe jooni? Ko min jeyɗe jooni. Ee, ɗo non so on ƴetti lan golle mi layɓay ton. Mi layɓay suudu ne. Waɗa eau de javel suudu, mi layɓa ndu recto verso, billahi. Ɗa andi ko honɗum mi faala? Awa wole jooni, aɗa julba Allah. Wole. Min sagande lan haalande ma, hara ɗa waɗi soobe, ɗa concentré ko min ma haalande. Mi jaɓii goy. Heege jemma. Ha? Andi ko ɗum mi faala? Mi anndaa taw. Ɗen galle ɗe hiiɗa ɗon fof. Way. Accunoɗaa lan ɗon ɗum. Way. Jooni ko mi woni gérude. Way. Entreprise ji moodi an ɗi. Ko min woni gérude. Ko mo mi yiɗi e mo mi faala wallitotoo lan. Ye? Hannde mi yiima ɗo vraiment. Hiɗa welaynoo lan itti law ko wonnoɗaa gollude ton. Mais hari mi waataano ma haalande. Habi ɗo yiɗi lan. Miɗo yiɗu ma moƴƴa non heege jemma billahi. Ɗo yiɗi lan on suuɗaali. Mi suuɗaali fes, miɗo yiɗu ma ko laaɓi pos. Gargo miɗo yiɗi on mi suuɗaali. He, mi jeejay on hay so on bonnaali. Min giggol si ko doyi, miɗo yiɗi. Si ko gere non, welataa lan. Few. Awa non ko wonno ɗon gal salon ɗon. Har ɗon feetini lan ka ŋari mon. He, o yi'ano ka rewɗo o hari miɗo ndaara on. So feƴƴi ka yaasi hara miɗo sappo on. Ndaari ɗo. Nendi loota so, hop. Awa ne, hikka ɗo ne, se yeyton ne. Si mi julbi on diina kan on wonjoto Alqur'aan. Kono ɗa andi ko ɗum mi faala. Andi min mi yiɗaa affaire fijulaaɗo. Ko jooni non ɗo, jomba. Mi jomba e on, est-ce que ɗon faamude? Baya on, mi alaa on yeeyude jooni. Jooni ko mi faala, miɗo anndi ka mon, ɗon anndi miɗo anndi ka. Jooni hootee ka suudu, mi natta bayaaji ɗi, naa min jeyi ɗi, min ko fenaande mi wuuri, ɗon anndi. Hay jooni ɗa fenay. Fii no mi heɓira ko mi ñaama. Goɗɗo no waawi Goɗɗo non ko yo fenu si heɓa ko ñaama. Fenugol ngol mi convainca jamaa woni min na ko Siin ɗiwi. Jooni seedu e ko besiya ɗi yuɓɓa. Nattu o baya. Mi ñaama hiirugol ni. Jooni. Yahaa ka suudu tawa lan. Lanni. Teŋe ɗen tun wonɗaa ɗaɓɓude. No, lanni. Teŋe ɗen. Lanni, min ni on lanni. Heege jemma ta fenanande. Ah, yee tun. Yee. Wa classe ki, wa classe ki didi be nara. A yamane, a ta, ah, he. Ah, a nani. Hey, ça va? Marsude. Tayga, kam woni hiwraade? Est-ce que a hiwri lan comme si ça va pas? Kono si mi hiwri kama jaabi. Non, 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 min enen ɗiɗo, min alaa ko hiwranoɗaa lan an. Eh? An, alaa ko hiwranoɗaa lan. Ka hebbiti ka seedunoɗen ɗo. Andi si yimɓe ɗiɗo seedaaka moƴƴi, si ɓe fotti, mo kala maɓɓe yo jokku saa'i mum quoi, en fait. Min an alaa ko hiwranoɗaa lan. Et puis kadi mi haalna ma hara fillanaaki ma hiwragol lan. Nanande? Hara fillanaaki ma hiwragol lan. Parce que an si yimɓe ɓen ɗiɗo, yimɓe ɓen yi'i enen ɗiɗo hiɗen haala. Si ko wonaa ɓe hutotoo de, ko min ɓe hutotoo. Parce que an, si yimɓe ɓen yi'i enen ɗiɗo hiɗen yewta, ko min ɓe hutotoo. Parce que an ka jiwo tawo, mo anndaa hoore mum de ɗon. A anndaa ko faalaɗaa. Anndi si ɓe inni a feetu mi feetu, ko feetuɓe ɗiɗo. A nande ko mon maa kon haalande? An a anndaa ko faalaɗaa. Sikku ka simple jofoojo. Ɗaani ko ɓen ta kon jofo. Ko an ko a jofoojo quoi. Min non fii Allah, min en ɗiɗo na en gootum. Ɗa ndaari fii ɗa laba. Ɗa ndaari fii ɗa laba ɗa foti. Ɗa yeeyde ŋari ma ki yeeyu ma chérie. He, ko maakiti mo sontataano, kono o perday. Kon ko jokkuɗaa ɗon. Reedanaa oɗo hannde lundi. Jibinanaa oɗa e mardi. Leedanaa oɗa e mercredi. Fii Allah, ma chérie, épargne-moi, yandi. Mi jeeji ma milan ko koyenga. Andi ko on non? Mi anndaa haa. Ɗanni min ko mi hiwror ma ko ɓay ɗen anndindiri. Na fii ya jirgita naata e vie privée ji. Ma yenna lan yawoɗa lan. Ɗanni na fii ɗum mi hiwror ma. Ɗanni na fii ɗum mi hiwror ma. Ko min non kadi hiwri ma. Si henanaama ɗa waawi lan. Ata hiwrito lan haa maaya. Wattata. Parce que wonaa fatunde mi heɓi na dongal leɗɗe mi liɓan ma. Hiwro lan ko a Mais fii affaire vie privée an on, hara wattanaali ma haalugol fii affaire vie privée an. Si lan faala mi reedana e sira e sara ɗum alanaama. A faami? Si miɗo faala mi reedana e sira e sara. Haala perduɗo wonɗa e haalde ɗo, ma chérie. Ko wonɗa haalde ɗo kon ko haala perduɗo non. A faami? Mi reedana e oɗo si lan faala, mi reedana e oɗa si lan faala, mi heɓana e oɗa si lan faala, mi warana e oɗa. C'est ton problème. Na problème am non. Mi haalnama ɗum. Na ko heege jemma. Ka ko heege ñalorma, mi annda o aade mo ala telen, ala ña, wala ka iwri, o ala ka o feewi. Mo waywa nder e ɓaawo quoi. Mo waywa ardoise. A huccinirɗa o a winday. Ma on dettuɗa, iwtirɗa ɓaawo mum, a waɗi ni. Seke ka bunɗo mo ɗowɗen. Mi yiɗu mo woni. Ayyay. Accu fii Allah yaara to. Giggol, an andi giggol. Min ni. An andi giggol. O yiɗi nder ɓuri kusi e arnal. Ka yeggitiiɗo kunkun o waɗunoo ɗo. Honto kun ɗo woni? Na heɓu mo? O maayi? A fuɗɗi taw. Na hay ka mon wonɗo. An alaa hay ko haalanaa la. He, ma chérie. Goɗɗo ɓiɗɗo debbo ko marɗa valeur ko ka galle bamma. Si alaa ka galle bamma, ka galle moodi ma. Si ɗa faalaa yahay hayloyoɗaa, immoɗaa ara naata ka galle bamma, ɗa mari respect. Min jeene ma. Kono a yahay hayloɗaa ka. Soodande ma chicha ɗum o hiiruɗaa ko ɗon waalata, ma chérie, bon courage. Ɗum regardam. Kono mi haalante tun piyun gootum. Ko mi innata ma tun, sa yi sondu hoore goreejo ma, no beppa hoore goreejo ma, ta innu yo immo hoore makko, innu immo hoore amen. Min mi haalantaama fus, mi jaabotaako ma. Min non waɗi ɓaa ko min hiiɗi ma. Way, baya, baya, baya. Baya. Koto. E koto. Baaba heɓa lan hay ka lan, an kadi hay ka lan. E grand. Grand anta lan. A sela anduma déjà to. Ko min miñan ma. Min miñan ma. Eh, attends. Miñan a honto? Fattu jon ka galle. Eh, attends. Andi min mi la andi ka galle be an ko mon tola jon. Baaba, baaba o fattujo mo. Baaba hombo? Baaba ma non na baaba min? Baaba men, ɗen kam koye baaba gooto. Grand. Mais attends, kono dawo, baaba am min. Baaba men enen ɗiɗo. Ko mi, andi ko mboni ɓen am. Si miɗo andi. Na ɓeya mawɓe raɓɓuɗuɓe juutuɓe daneeɓe ɓaleeɓe ɓen. Ee, koto, koto a. Koto jooni ko fii miɗo naati yeeyo ɓaya. Habbola, habbola, hey. Sendi sobe sama kala. Ay, layde ɓen am min no mari fattujo. En ɗo ɗe wawi wonde baaba gooto. Dari, na gootum mbawlen. Na gootum mbawlen. Attends. Ko ɗum faala tigi tigi? Honɗum mi faala? Kere ko feetere. Kere ko feetuɗo no yeeya. Feetuɗo. Ibi njanɗuɗa, ibi heɓaɗa haa fotta ɗo ni. Ɓe acciti lan e aduna. Andi min baaba ko heɓi lan, ari ɓe alaa moy. Hey. Baabe ma non annda baabe ngan. Baaba ko abbolan tun grand. Attends. Ko ɓe heɓi. Baabe ma, baabe ma an tun. Baabe ngan min. Hi, ko ɓe heɓi en, ko ɓe heɓi lan min. Ɓe heɓu ma an ka. Hi, ko ɓe heɓi lan min, ari ɓe alaa moy. Ɓe addi lan e ɓaakuru yimɓe. So ƴeewi lan ɗon, ko maayde ɓe jooɗi. A faami? On sumaati non tawi ɓe alaa moy. Ɓe reconnaissaali lan min, a faami? Ɓe addi lan e ɓaakuru goɗɗo, ɓe hayki lan non. Miñan am min. Ko min woni fattuujo ka galle. Hi, min a faam, andi baaba ko heɓi lan, ɓe reconnaissaali, tawi on sumaati ɓe alaa moy, a faami? Ɓe hayki lan e ɓaakuru yimɓe.